kiombe kia Nyamira North Women Sacco nigo kigenderete n'umurobero bokorwa obosemia gochi gose amorokererio igoro yobuyabu koretamo abantu nabo igo buyabu gosangereria ebirengererio by'abananchi eriyo kugayana emechando au n'umurobero bagokubaretamo abasibati nabo igo abasacha ekerobono bagenderete gosegetwa ko twara obwamo ekerobo igo ogosirwa ko mwana omumura kwabere ko gokwanerwa mono egati abari babawekera so murobero yonga mona obino nyambane oyo ore oiseyo tenete amangana yegekoro nabo igo Irene Mugambi oyore omo bisomonene boko gosemo bisomonene oyo tenete amangana agenda based violence ase o kiombekyo egati ababwatani bande nigo baikirana ekero bagenderete kuboya abantu wesokya nabo igo konyora obosemyo muri kitkorwa se county ya Nyamira Job Manki noroboti urwaso bwagare Utaingora bana abali birachoki bya gitomoche ukabono esegecho nigo yarure gochiase abasacha n'abakungu kubwaterana ase enyomo ase kirenga gyokwene kyabuna obomo mboro ase enka ainde no mogoke keroko nya n'abangi n'abaigwana ine n'abagaka kuri nyumba n'abagaka aba baigure buya nagokigwe njira berure batebena nabaguja komente ebitichebi ekiara chingeni ekibarore chikoleta nengo nyumba nainde barore chiko bakonya aya nigakwanwa asense mwekerenyo ebunge ya Notimogirango county Nyamira ekukyaliganire nekyombe kya Nyamira North Women Sacco ekigekoleta amo abangi nabagosimeka chinyeni na tumefurahi sana sababu hawa baba wamekubali kuja na wameitikia wito na tumesoma sana kutoka kwao. Tumepata zile changamoto wanapitia kama wazee na hawa mama, na wamama pia tumewapatia nafasi ya kuwasikiza tuone shida iko wapi. Ensemo yayo mobisakurwa Nyamira North Women Sacco Irene Mugambi nateba ogotaiwana na nigokoreta chisegi ase enka. Tumeona wamama tumewapatia ile nafasi ya kufanya mambo kwa jamii, kwa familia, lakini decision making bado kwa nyumba hakuko vizuri, bado kuna vita kwa nyumba. Mama anaweza taka kupanda mboga ama kujiendeleza kwa upanzi wa mboga na vitu zingine, but unapata nyumbani hakuna amani. Nyumbani baba hajampatia ile nafasi. Ase asabo kuigwana na egati abasacha n'abakungu nogotegerera abana elinde koleta umorembe n'obomo ase enka. Kama ni kulima, anataka support ya kulima, tumehimiza wazee wao wawasaidie kulima. Kama ni kama wako na shida, mambo ya kifamilia, mambo ya watoto, washirikiane pamoja. Wakikuja pamoja, wakiongea mambo pamoja, watapata suluhisho. Omosemye bwegekoro nyambane obino nakwanira obuyabwoko igwana na gosirana ase enka. Bana kini omongina okinie imwanya bantu. Ekero gokini omongina igogo kini abantu. Ekinegento kyogokumya ekikyango kimono nekero babwata bareta abagaka babo koboro kinkikonye bagocha bakora boigo esegeto njarwegwa ase okumunyora omwana omumura na kumusira twatebanina no mwana omwisi nere tiga inyoru ekiare nyaruka ya inyoiru mbuya bonsi tiga bayinyoru nari barakine ekiara tutakine ti banta abamo igobono gochibosi ntori gochigotwara bantu. Ensemo yabali baikirana ensemeyo mbachengera amaegerio ayo nagoteba nachiko bakonya mono igonga twabera sobwamo twigira magana yegekoro twarorinda kyabangina nabasacha bakare bamenyete na intwe gitwenta komenya nabo igo nande twigira magana ayechinka una gitwenta komenya asokoleto murembe egere tukuri chisegi chiri chianka. Na bwana wangu hapa yenyewe tumefunzwa mambo mengi hata siwezi kuelezea hapa. Sasa nilikuwa tu namwambia saa zingine hakuwa naamini, lakini leo ameamini kila kitu. Kulinda familia zetu, juu ya kuendelea na familia zetu kujiendelesha. Tumefunzwa jinsi ya kulinda wababa zetu na tena na watoto wetu. Ginko reporter ya Ndizi TV kurase kaunti Nyamira Job Maangi.